Loklung lei zeital nan tonmi um ma? Loklung lei kan tonmi hi inn hi kha a tlu. Inn hi a tlu i inn thum kha kan ṭheh cang. Inn khat kha a pil in pil i mah cu kan ton bikmi si. A dang pawng a dang pawl nan inn hrawnghrang tah a kak mi. Kan inn hrawnghrang kha a kak. A kak kan inn chak khan a cim i vai kan inn kha nih nih khuami nih kan phai piak dih. Cun nan inn tu cu zeihmanh a cang lo. Kan inn cu zeihmanh si kho lo. Ṭha tuk ṭha tuk na rak sak na si ko he. Ṭha tuk in ka rak sak e. Hei ta Hakha nan ratnak lam hi hmun zat hrawnghrang dah rawh? Halkha kan nak lam hi hmun 150 rawk. Hlei te hna zong tiva te hna zong kha sacun va te hna zong um lo. Mati si cun a ṭhatnak pei tlawm deuh lai cu. A ṭhatnak a tlawm deuh, a ṭhatnak hi cu pe zakhat hrawnghrang, pe zahnih hrawnghrang lawng si. Oh, ma cu cu bei ah a min mi cun zeitin dah nan rat khawh ning si duhsah te ma nan rat ma nan hrial ma? Hrial hlah, min mi ka cun kan kai chel, kan zuan chel si. Oh, yes si. Duhsah ten Vei ta lei te pawl hrawh mi? Lei a hrawh mi hi vai thuan awk tlak lo in hmun ruk hrawh. Hmailei zong ah thuan awk tlak ti lai lo. Stak stak. Zanlei hi nan kiar lai ma nan riak lai ma? Zanlei hi kan kiar lai. Eh siseh kha thawng na kan thanh kan i lawm. Oh, kha.